Bon tardi, bon bini na nos sede di Movementu Progresivo. Nos ta hopi kontentu awe di por kompartí ku bosnan un proyekto, un dje hopi proyektonan ku nos tin den nos kashi wardá. Esaki ta un proyekto ku a nase serka un miembro di nos ku ta Melvin Mac Seintje. Mac Seintje mi ta kere hopi hende konosé komo un eks parlamentario. Pero tambe e tin mas ku 35 aña kaba. E ta un eksperto riba tereno di urbanismo. Bario, komo ta traha barionan sosial, komo ta traha kas, komo ta traha kaya, transporte públiko, transporte outonan. Dus un área hopi grandi ku nos por bisa ta un trayekto ku nos ta hopi kontentu di tin un miembro asina ku tin e knowledge aki den kas. I ku sigur por duna un aporte na Kòrsou. E tin un lista largu di proyekto ku mi no ta bai den tur pasobra pa betá di lat ainda no sun kaba. Pero tin hopi proyektonan realisá dor di mec manera entre otro e rotònde na Zuikertuintje, Parasasa parkeerplaats, e kaminda di Kana, e rotònde tambe i ultimamente e rotònde grandi ku parkeerplaats ku nan a traha na Kenepa Grandi. Kaminda konvoi por fin por drenta i lora sali bèk sin keda pegá i nan ku tur e outonan. Asina tin hopi proyekto mas eksitoso tras di lomba pa komunidat. E proyekto di awe mi ta laga Mac ta bai ta esun ku ta bai splik'é kompletamente i ki pregunta ku tin na final boso por hasié libremente paso e ami ki ta un ami ku por bai guera ku tur pregunta. Mi ta pasa e palabra dor pa Mac. E palabra bai pa Mac nos ta tuma over un ratu pasobra nos ta Hopi kontentu ku Mac ta a bordo i no solamente pa motibu di e proyekto ku ta tremendo pero komo persona e ta un hende ku ta hopi motivá, e ta visionario anto den den esaki berdaderamente pasobra e ta mira kos muchu mas leu ku tin bia otronan no ta mir'el. Pero den e proyekto aki mi ta hopi kontentu pasobra e ta konektá tambe riba e Proyekto di kultura di salú. Dikon nos ta bisa asina? Pasobra ora nos ke pa nos komunidat ta salú, ta hiba un bida salú, nos tin ku duna nan e oportunidat sòru pa e kuadronan t'ei pa nan komportá nan mes salú tambe. Enton e proyekto aki lo bo bai mira ku ta un proyekto ku ta aportá na esaki tambe. Enton esei nos ta hopi kontentu kuné. I Mac den esaki ta kabesura, e no ta stòp te ora e logra. Pues nos ta kontentu ku e ta ei awe pa presentá e proyekto aki anto pa Movementu Progresivo. Di mi parti di bon tardi Shonan, danki pa e palabranan Dòk. Wak, awe tardi mi kier a presentá un proyekto ku tin ku mi tin basta tempu kaba. ku ta studiando i sigur dor di e ultimo añanan aki tin desaroyonan riba nivel mundial pa loke ta trata urbanisashon. Mi ta kere e konferensha mas importante ku a tuma lugá na aña 2016 ku nan ta yama e Agenda Urbano Nobo a pone nos bai pensa riba un sistema nobo di urbanisashon pa Kòrsou. Anto di ora mi papia di urbanisashon mi ta papia di urbanisashon for di banda riba te banda bou. Anto e proyekto aki li mester bai fasilitá e kambionan, e reformanan urbano, mi ta usa e palabra reforma pasobra e palabra ei ta hopi e dianan aki, anto mi ta kere ku nos mester kuminsá, si nos ke kambia Kòrsou, kuminsá ku reforma urbano. Anto e proyekto aki ta bai sòru pa nos hasi un reforma urbano hopi moderno den área di Banda Riba. Le no ke den área di Banda Riba so, le ta un proyekto de fakto nos a parti den tres ku e ta kore for di Banda Riba te na Banda Bou. Pero awe nos ke kuminsá ku e pidi Banda Riba, foral p'e áreanan di montaña i alrededor, área di por ehèmpel Jan Sofat, Jan Til tambe ku último dékada aki tin un problema serio pa e nan yega nan kas i sali nan kas tambe na un ora un ora honrado manera nan ta bisa, anto yega nan trabou i ora nan sali nan trabou yega kas tambe den un den un tempu rasonable. Anto awor aki e no ta posibel pa bo yega bo kas ni yega bo trabou den un ora rasonabel sin bo sali kas hopi trempan. Anto esaki e proyekto nos a presenta awe lo mester trese e solushon pa e problema ku nos tin speshalmente ku e arteria prinsipal ku yama Caracas Bijweg. Anto esei e proyekto aki nos a denomin'é komo Sea Bay Connection ku ta un proyekto ku lo mester bai konektá e peninsula di Caracas Bay ku Cornelius Bay. Cornelius Bay ta e área. Banda di Koraalspechtweg kaminda e avion kimá ta pone enanan. Esei ta e área ei ku bo tin imaginá bo e proyekto aki ku ta unu ku ta sali for di e área di Corneliusbaai ei kaminda e avion ta pone enanan krusa den e e mondi ei den e zoutpanennan e área di konservashon tambe anto yega te na Jan Thiel. Esei e proyekto ta bai enserá. Anto bisando esei mi kere pa mas fásil lo mi ke bai ora ei pa mi ilustrá gráfikamente kon e proyekto ta hinká den otro. Nos ta bai ora ei. Bon, manera mi bisa ora ei, laga nos kuminsá promé ku orientashon. Akinanan ta kosta sur di Kòrsou, akinan ta área di Bapor di Kibrá. E área akinanan, bo bisa akinanan, ta e prizòn di Koraalspecht. Anto e trayekto mester kuminsá akinanan, kaminda e avion ta ayinanan, krusa den e área aki, pasa riba e zoutpannan akinanan, lo yega te na Yantila ayinanan. E área blou ku bo ta mira akinanan ta un brùg ku nos a proyektá pasobra akinanan pa motibunan di ekologia i tambe di medio ambiente bo no por bai traha den e e laguna di Yantila aki. Men bo mester krus'el ku un brùg. Anto esaki ta bira e brùg. Anto akinanan loke ta remarkabel den e kaso aki, si bo wak henter e trayekto aki, e kaminda aki na for di Koraalspechtweg te na prizòn ta keda traha komo men sistema konvenshonal, ke men ku e kaminda riba tera komo. Pero asina bo pasa prizòn bai e pida aki te na e brùg, e ta keda traha riba pilá. E men pilánan di beton. Bo ta krusa e awa e ora ei ku un brùg, anto despues e pida aki di e brùg te na Yantil, e kaminda aki esun ku ta bai Rotonde, aki nan bo ta bai direkshon di Van den Tweel i Zanzibar tambe. Anto e pida aki tambe ta keda traha riba pilá. Anto e ta un konstrukshon bastante kostoso, pero e ta e úniko manera pa bo traha infrastruktura den áreanan di konservashon. Esei nos debe hasi. Ban be next slide ora ei. Esaki lo ta e parti mas importante di henter e trayekto ei ku ta un brùg. E brùg ku ta krusa, loke bo a indiká awe den área blou, e ta un brùg ku mester bira 200 meter largu. E ta mas o menos 130, algu mas 130 meter haltu. Anto e ta keda tené na otro, e e parti kaminda e outonan ta kore ta por keda tené na otro dor di kabel. Ta bis'e na mele un cable stay brug, un un brug ku ta tené na otro dor di kabel. Anto nos a yam'e eigenlijk un e Seabay Bridge. Pasobra e ta Seabay pasobra den e kaso aki nos ta konektá Cornelis bai ku Caracas bai. Anto men nos a bisa ora ku ta bai di Seabay pa Seabay den tres minüt. Dor ku e trayektoria ta 3 kilometer, si bo kore ku bo outo 60 kilometer pa ora, bo por sali di e área mas pabou na Koraalspecht, anto yega Yantil den apenas 3 minüt. Ke men e ta apenas 3 kilometer. Loke bo tin ku hasi awor aki, simplemente bo tin ku bai pasa un rònchi hopi grandi rondó di e e laguna ei, anto esei ta hopi ya, si kaminda e kaya ta hopi drùk, e por draba sigur mei ora. Esaki ta duna un ilustrashon kon e brùg lo mester pasa riba nan. Esaki ta e e laguna, e entrada di e laguna. Akinan ta kosta sur di Kòrsou. Anto bo ta mira ku e brùg lo mester kologá riba e bahia di e manera aki ku e kabelnan ta bai. Akinanan e kabelnan no ta tèk nan pintá pasobra bo tin laga espasio pa hende mira kon e sistema den kada den otro. Esaki ta un ilustrashon den tres dimenshon. Kon e brug lo bai pasa den e área ei? Next. Kiko ta e efektonan pa ku desaroyo ekonómiko? E proyektonan turístiko ku ta planeá mas ku dies aña kaba den área di Cornelis Bay, Cerro Spañó i e Peninsula di Caracas Bay, nan ta bai bira posibel. Anto e ta bira posibel tambe pa traha un mega pier of dos den e riba e peninsula di Caracas Bay. Esei no nos ta bin un beke riba dje. Esaki mel nan a sacaba cu e jetnan na cu tin awor aki caminda cu tin. Barku awor ku ta para pa tanten enanan i tambe barkunan gewoon bo por konvertí nan den dos megapier. Anto dor ku e brug eigenlijk ta wòrdu traha bo mester tin hopi hende pa us'é. Anto esei ta bira ora ei un un oportunidat pa taksistanan tambe mas haña mas bida ora nan kue un pasahero den área di Caracas bai anto bini punda kuné. Next. E proyekto aki su efektividat lo ta tambe ku e invershonnan ku tin awor aki pendiente for di dies aña pasá den área di Cornelisbaai ku ta representá un invershon di 450 mion florin huntu tambe lo e bira posibel pasobra awor aki bo tin hopi invershon pará ketu pasobra no tin e infrastruktura ku ta hasi posibel pa bo konstruí einan. Men si bo konstruí un konekshon den e área ei, outomátikamente e ta bira un katalisadó pa otro proyektonan tambe turístiko i tambe di infrastruktura. Next. Mi keda dimas pa bisa tambe ku den sektor di turismo e la bai krea hopi trabou, trabou di konstrukshon tambe na momentu ku bo tra bo ta trahando e brug i tambe e kuponan di trabou ku lo bai bira available tambe den área di horeca. Next. Anto esaki mi ta kere den nos área mi ta kere lo bira sigur un proyekto infrastruktural di un taya internashonal ku lo bai ta un aporte hopi grandi pa nos ekonomia. Aki nan bo ta mira e proyektonan ku tin planeá for di dies aña pasá den área di Cornelis. Aki nan bo ta mira Cornelis Bay, Cerro Spañol i Caracas Bay. Anto bo ta mira eindelijk kiko invershon eindelijk tin pa ku tur e proyektonan ei. Pero despues di dies aña ku meyo a traha e henter e presentashon aki te ku awe ni un di e proyektonan ei no a keda lansá pasobra no tin e infrastruktura adekuá pa bo traha tipo di proyektonan asina ei. Next. Manera bo bisa awor ei, bo ta mira akinan ku e área di e peninsula di Caracas bai, bo ta mira ku un barku i un barku krusero mará akinan, akinan tin un barku gewoon. Anto e idea ta pa ora bo traha e brug, Pa bo hasi ter e área aki un área kaminda barkunan krusero ta bai mara. Pasobra e motibu ku e península di Caracas bai no a keda desaroyá pa ku barku krusero ta pa motibu ku no ta tin e posibilidat pa ora bo baha turistanan enanan pa tin un kaminda efisiente pa nan yega mas abou pa yega siudat. Anto ku e konstrukshon di e brùg ei den e área ei, Nan por kore djaki nan i den kuater minuut nan ta yega den área di Maripampun pasobra riba e brug ei ta ta ègt un konekshon stret e ta di Caracas bai pa Maripampun. Aki nan nos ta bai trata eindelijk e impakto riba medio ambiente. Bam e siguiente. Pa evitá daño den e laguna di Yantire, nos mester traha e brug i sigur un diesinku meter haltu riba e bahia. Kema esei ta pa evitá tur reklamo ku lo bin den futuro, sigur di organisashonnan di medio ambiente, ku e brug por a ta pasa muchu abou riba e awa. Anema bisa wor e kaba e echo ku e ta wòrdu konstruí e kaminda foral di prizòn bai pariba e ta wòrdu konstruí riba pilá lo e no tin efekto negativo riba bo medio ambiente pasobra tramen di kaminda riba pilá ta mustra e ora ei ku bo ta tene kuenta ku bo medio ambiente anto ta e manera mas efisiente i mas kon ta bisa mas. Duradero tambe pa bo traha tipo di proyektonan aki. Anto loke ta bin aserka tambe ku den e área ei awor aki bo tin sigur 80 palu di Aqualectra plantá den e área ei anto na dje ta kolegá kabelnan di alto voltahe ku ta bai direkshon di Yantil. Ke men for di Koraspèt te na Yantil den e pida área di konservashon ei Aqualectra a planta mas ku 80 palu. Di mas di lus anto riba dje tin kabelnan pegá anto ora bo traha brug aki e kaminda Lo bo eliminá tur e 80 palunan ei outomátikamente, anto nan kabel tambe ku tin ora ei lo bai pasa den e brug ku bo konstruí. Ke mester bira un proyekto muchu mas agradabel pa bo medio ambiente kompará ku loke nos tin awor aki. Riba e tereno di kultura i salú esaki ta hopi interesante. Nos a pensa ku ora bo traha e brug ei, Lo bo tin ku serele e parti pa ku outo ta pasa riba dje djadumingu entre shetor di meinta ku unor. Dikon? Pasobra loke nos ke hasi ta pa krea un un koridor di salú pa bo hasi ehersisio entre shetor di meinta i unor di bèrdia riba dianan di fiesta i djadumingu. Anto e brùg aki lo sòru pa nos konektá e ora ei e área di Baya Beach. Ku e área por ehèmpel di Sonesta Beach, men bo ta haña un trayekto a lo largo di bo kosta sur di dieskuater kilometer kaminda e poblashon di Kòrsou por bin na kosta sur di Kòrsou bin hasi ehersisio. Anto hinanan mi ta kere ora bo hasi e sufisientemente tempu e ta bai bira un un aktividat ku Kòrsou kompleto lo bai disfrutá di dje. Pero tiki tiki ta bai anto e ta un forma tambe. Pa bo kustumbrá hendenan ku no ta solamente outo bo por kore, pero bo por usa bo pianan i kore baiskel tambe. So esei ta su mas importante pa nos kuminsá move riba baiskel tambe i kana na pia pa bo tin un sistema multimodal di moveshon riba nos isla. Pasobra a lo largo di ultimo dekadanan bo ta ripará ku nos a keda mará den e sistema antikuá di move. Anto esei bo por mira ku na nos mes hopi bia dor ku nos tipo un bida, un estilo di bida hopi sedentario, nos salú tambe ta bai atras. Tambe esaki lo bira un un kos hopi importante pa nos bai efektuá riba dianan di fiesta i djadumingu. Mi ta kere ehèmpel mas mihó ku nos tin den nos region ta e siklovianan ku nan tin na na Bogotá kaminda bo ta mira ku masha hopi mes. Un gran parti di e poblashon for di shetor di meinta te ku unor di mèrdia nan ta riba kaya ta hasi ehersisio. Anto ta un kos hopi salú. Esaki ta probablemente e parti mas importante mi ta kere boso ta pui puntra boso a mes ei. Boso ta papia hopi kos ei pero kon ta bai finansi'é? E brug riba su mes lo bai kosta. Alrededor di 20 pa 25 mion dòler. E kaminda nan ku ta kondusí pa e brùg ei lo bai kosta sigur 40 mion dòler, ku segun ekspresidente na florin nos ta bai invertí sigur 130 pa 140 mion florin riba e trayekto aki. Anto e manera ku nos a pensa pa finansiá henter e proyekto aki ta di un forma nobo di finansiá, finansiá proyekto ku nos ta yama DBFOM, DBFOM, ku ta un sistema di konseshon. E ta para pa Design, Build, Finance, Operate and Maintain. Kiko e signifiká? Ku e kompania, un kompania konseshonario ta bai traha henter e infrastruktura aki, anto Abo komo gobièrnu mes no mester ta pag'é. E kompania ta traha infrastruktura, anto lógiko e ta bai saka su sèn via di un konseshon ku e haña di 20 pa 30 aña. Esei signifiká ku e kompania ta traha e proyekto, anto e ta haña 20 pa 30 aña pa saka su sèn, anto esei ta e sistema mas moderno. Kompará ku e sistema di kouchi bouwelo ku nos tin banda te ainda na Kòrsou di finansiá proyekto. Ke men esaki lo bai ta e sistema ku nos ta bai finansiá. Anto e ta bai foral den tempu malu ku nos ta bibando awor aki, e ta bai ta e manera pa nos traha infrastruktura na Kòrsou. Anto den e kaso aki e ventaha di e sistema asina aki ta ku no ta henter bo poblashon ta paga p'e. Sino simplemente ta esunnan ku ta usa e infrastruktura, esunnan ku ta pasa riba dje konstantemente, ta nan ta pag'é. Ke men ami, por ehèmpel, si mi disdi ku mi no ta pasa riba e brùg nunka, lo mi no pag'é. Ta esunnan ku tin mas nesesidat di pasa e riba nan pa kòrta distansha, nan ta bai pag'é. Ke men bo mester komprondé ku pa pa bo krusa e kohe ta den tres minüt, siendo si bo pasa rònt, Ta hopi biahe ta dura mei ora, anto pa bo pasa rònt ta ocho kilometer, si bo sigui stret e ta tres kilometer. Ke men, si bo paga por ehèmpel un dòler mes pa bo pasa riba dje, e dòler ei ku bo paga Bo ta kanele bèk na gasolin. Ke men i nan bo ta mira ku ey bo por bai konta kiko ta kumini bo mas tantu. Anto si pasa riba dje ta kumini bo òf bo tin ku paga un dòler kada be. Si bo tin manera pa pag'é bo ta pag'é. Ke men esei ta e forma nobo ku nos a pensa pa finansiá infrastruktura na Kòrsou. Next. Aki nan bo ta mira un ilustrashon kon e brùg ta. Ora bo ta over ta riba dje aki nan bo ta mira ku tin un via pa dos outo bai, dos outo bin, anto e aki nan bo mira un pista pa hende kana, aki nan loke ta shinishi aki nan ta un pista pa baiskel. Djadumingu ora bo tin aktividat aki riba nan e idea ta pa sera esnan outo ta kore e nan baiskel ta bai usa nan, anto e pida aki e kora ku e shinishi ta keda pa hende nan na pia òf hende ku tin yu chikí ku ke kore un baiskel chikitu. E bista aki lo bo lo bo mira riba un djadumingu pero sin auto pero a cambio di auto bo ta haña bicycle riba dje. Nice. Ok, mi ta kere nos haya seshon di pregunta. Kuminsá si bo ta presentá e plan, e plan ta sona hopi bon, pero e parti ku konstrukshon den un área di naturalesa lo haña krítika. Hende lo puntra. Pakiko? Ok, e daño lo ta minimal, pero pakiko construi den un area di conservacion? Naturalesa lo daña si, toch? Of no? No, no. Nos a planea e henter e trayecto riba e area existente caba cu a keda rosa cu bulldozer pa Aqualectra pa pone e masternan. Ke men e pilanan Ku mi a menshoná awor ei, nan ta wòrdu pone riba loke ta limpi kaba, loke kaminda di vegetashon a keda kitá. Mi sa ku nos por mi. Ok, esun kaminda di e trafstation. So e ta mas. E akinan bo ta mira ku e henter e trayekto akinan bo ta mira ta limpiá kaba, ke men no tin niun daño èkstra ku bo por hasi. Men ta asina e situashon ta awor aki. Esaki ta di Jan Til bai direkshon di Koraspèk. Men no tin si bo traha riba e trayekto aki ta simplemente ta loke tin riba dje bo ta pone e pilanan. Pero chak riba e potrèt wak ta esun di e strafstation. Ke men esei ta un kos ku bo ta haña semper ke men, pero tramen di kaminda den área di konservashon bo por hasié basta bo hasié riba pilá. Bo no ta bai rosa por ehèmpel un binti binti 25 meter di anchura. Akinan bo ta mira e? Akinan bo ta mira den área di konservashon e ya tin un trafosashon traha kaba. Anto akinan bo ta mira e kaminda ta bai grosa anto ku tur e masternan ke men riba e ruta ke men ora e brug kaminda wòrdu traha tur e palonan e tin un kite ora ei. E bo ta haña un bista muchu mas na mi pareser muchu mas agradabel ku tur e palonan ku tur e E wayanan ei plus ku e trafosashon ei. Pasobra awor ku e trafosashon ei ta pone nan, anto e kabelnan di Aqualectra ta pasa den e laguna bai direkshon di Antil. E lo tin ku kambia e EOP? E. No, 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 no. E e plan, e manera ku bo presenta e plan ta nobo, pero e plan a wordo menshoná den 2010 kaba, den den e tempu ei. Hende a bisa ku nos tin ku konstruí un un ruta ei. Sí, mi tin mi tin binti aña ta tende, pero nunka mi mira No, e ruta. pakiko no? Pasobra. Pakiko hende a kuminsá ku e. Pa un hende, APC a kuminsá na. 1996 pa konstruí un kaminda di Amandelweg bai direkshon di bai nan bai parti sur di e di e e saliña ei. Ke men nan bai direkshon di Bottelier anto einan nan a kuminsá un kaso e ora ei kontra APC anto a bin un orden di korte pa para e konstrukshon pasobra e tabata pasa hopi serka di e kasa di Bottelier. Pero kaminda esaki ta pone. Si bo mira wak e bandanan ta Bottelier, e tin mas un kilometer leu for di e area di Bottelier i Sorsaka. E men e no ta bai tin ningun efekto riba e e areanan ei. I si bo wak bon tambe e ta pasa den e area akinan e ta pasa nèt riba e parti mas mandanan bai. E men e no ta mishi ku awa, pero loke APC kier a traha e tempu ei apta e tabata pasa hopi serka di e area di Bottelier i Sorsaka. Ke men outomatikamente. Bo ta yama den problema. Anto e ruta aki te ainda mi no a tende ningun hende y mi ta kere si ta tin un proposicion den area aki lo mi atende siguramente pero te ainda e unico proposicion cu ta tin ta esun cu APC a cuminsa na diciember 2006. Mas pregunta? Otro hende pareu? Bon. Pakiko mi tin un punto na Barcelona? E ta un plan interesante, pero bo mesa tin hopi problema na nos. Pakiko enfatisa riba un ruta ku ta duna hende un tiki mas ora riba nan dia i no kuminsá ku un plan pasobra nos ta den tempu di elekshon kaba pa pa kombatí pobresa òf pa pa yuda den enseñansa. Esaki bo ta komprondé esaki ta e imágen di e partido. Bon, no mi ta komprondé e pregunta hopi bon. Awor aki bo ta den un periodo ku nos tin, laga mi kuminsá bisa nos desempleo ta den 40%. Nos tin kasnan, manera nos sa, mas ku 30.000 kas ta hañendo, hañando pakete di kuminda. E proyektonan ku ta tin ku por a stimulá nos ekonomia, mi mes tabata hasi pregunta over nan vários biaha, kiko ta stroba e proyektonan aki di sali for di pipeline. Anto si bo no tin e infrastruktura e proyektonan no por sali. Awor esaki ta un ku no solamente e ta solushoná bo problema di tempu ku bo ta pasa den outo meinta i atardi, pero e ta, laga nos bisa, fasilitá, katalisá asta e proyektonan ku tin wantá den e área di Caracas bai e Seru Spañó i e área ei. Ke men di bo ta bezig ta pone infrastruktura di tal manera Ku e proyektonan ki por bini los, anto por krea kuponan di trabou. Huntu ku esei, nos ta kere ku e konosementu ku bo tin awendia, si bo ta hasi algu, hasié bon. Nos ta papia di stimulá e komportashon di salú, e lifestyle di bo estilo, bo estilo di bida salú. Pero ki ora ku bo wak un konstrukshon no ta tene kuenta kompletamente ku esei. Den esaki, bo ta kana. Bo ta kore baiskel riba e e brug tambe. Si bo ser'é, laga nos bisa pa algun ora riba e djarumingunan, dianan di fiesta, loke bo ta hasi ta bo ta bai stimulá e komportashon. Ke men di pa e hende kuminsá para ketu, moveshon ta importante, e por hasié den un ambiente safe pasobra e área ta será p'esei. Anto mas hende bo ta stimulá den grupo di famia. Pa tòg hasi algu na moveshon na nan estilo di bida. Pues, si bo puntra mi pa awor aki kiko, nos pais no tin plaka. Esei por tene tur kaminda. Awel, netamente p'esei nos tin ku bini ku invershonistanan ku si tin plaka, anto nos tur sa ku stock market a kai den otro, ke men nan mester haña sèn otro un kaminda, anto e tipo di proyektonan ki pa nan ta atraktivo. Pero ku e mes momento bo ta bezig ta desaroyando bo pais anke ku bo finansasnan ta skars. E kompania ku por manehá pa 20 òf 30 aña e ta bira un kompania di pafó òf por ta un kompania di Kòrsou tambe? E nos ta mek riba netamente di internashonal dikon pasobra e kapital simplemente no ta akinan anto bo mester di invershonnan di divisasnan. I mi ta kere ku esei ta e mihó skoho. Eskoho es mas, tin vários otro manera ora bo no tin e finansasnan kon tòg pa desaroyá bo pais. I nos ta purba di trese esakinan di tal manera ku nos no ta keda atras den desaroyo. E e pilanan ku ta bai ora trata di tereno di gobièrnu? Sí, sí. Puro e pilanan ta riba tereno di gobièrnu? Tin parsialmente riba e trayekto. Riba trayekto tin parsialmente un tereno privá relativamente chikitu den inter e área ei ku lo tin ku bai atendé ku e doñonan pa bo trae e e proyekto aki. No si e doñonan no ke, lo hasi? Wak, mi ta kere ku e doñonan ta bai para duru riba e kaso aki pasobra den pasado eksperensia ku mi tin sigur di último 30 añanan aki ku semper doñonan a koperá. Anto hopi bia pa proyektonan di e tamaño aki. Mi no ke ta zona onbeskòp pero hopi bia tin un manera pa hopi bia ku. Korte ta wak algemeen belang no un particulier belang. Dat den e kaso e koe den e sistema nos tin wak. Bo tin ku yega na un un schikking tòg aseptabel pa tantu e doñonan i tambe pa gobièrnu. E hendenan ku ta biba ayá na Dantileka, nan pa nan e ta bira nan tabata bibando na un parke na naturalesa i awor un ruta grandi ta bin den nan den nan kurá. Nan por hasi problema ku esaki? Bo ta komprendé? Dus awor si nan ta wak pafó nan ta mira manera. Esnan den e área turístiko banda di Antil. Sí, pero e ta minimal pasobra e kaminda, no tur biaha bo ta mira e kaminda ta keda skondé den e serunan. E kaminda no ta sali riba e serunan. No, pero no tin hopi mas tráfiko. No, e tráfiko lo no ta muchu mas tantu, e tráfiko ta meskos awor aki vooral riba e kaya Adriátiko ta mas hopi moveshon tin awor aki vooral di outonan ku ta bai den direkshon di Zanzibar i Valentuin. Nan ta bini di e rotònde, pero awor aki. Lo bo a haña ménos outo di bin dje rotonde i mas lo bin eigenlijk di e área di mundo. Bo ta haña un mihó balansa de facto i ta wòrdu partí mas mihó i no tur outo bin for di rotonde. Bo tin kontakto ku kompania internashonal kaba? No, ainda no. Ta hopi prematuro ainda. Bon, nos a son di así. Nos a son di así, nos a son di así. De facto un destaho no tin, anto esun ku ta interesá ta. Ta ta competi, oe. E mester ta factibel. Sí, sí, sí.